Iya. Salah kan udah kan bulan puasa. Ya masing-masing gua ada maafin ya, ide. Oh, masih dekat. Oh, iya. Bapak ada ketinggalan. Ada ketinggalan bekasnya. Kasih tali tapakannya. Kali hidup ini motor biar jelek ini mau. Kita lewatin dikit, Mak. Lewatin jam 2. Ngomong ya motor Bang. Jago, ayam jago. Sekarang ini masih banyak adu ayam. Kalau kata naskah Mamang dulu masih ada, Bang. Kayaknya naskah Mamang udah kagak Kiri, ada. kiri. Karena itu kan juragan. Iya. Ini jalan mana, Mas? Mau bensin? Wah. Ini dia paling sini. Cukup lelah. Sampailah di rumah. Dari pagi. Dari beduk subuh. Kita usaha. Oh, di belakang. Dibawa ke temulawak, pasir. Temu kunci. Dulu mah bocah kalau kurang nafsu makan suruh Apa air teh, kopi, korek. Tenang, tenang. Jangan repot ah. Wis. Kita ngambil singkong. Sekilonya 5.000, berarti 10 kilo. Bagaimana yang ngambil? Sedikit aja lagi. Sedikit aja ya? Ya 2 kilo, 2 kilo, tambah sekilo, ya gitu sekali, 2 kilo, gitu aja 2 kali gua masukin. Oh, Nih, ya abang itu punya pacar. ini.